Hari imigani myinshi uja wumva abajene canke urwaruka dukunze guca ngo avoka y'imbwa imanuka ihiye, canke ukaza wumva ngo nk'umuntu avuze ngo ubugari bw'imbwa Imana irara ibucumvye. Ivyo nivyo vyaraye bibaye ku mukinyi w'icamamare muri iri joro ryakeye, umukinyi yitwa Neymar Junior, aho hari umukire yitavye Imana asiga yanditse imitungo kuri Neymar Junior. Wewe akivuga ko iyo mitungo ayimwanditseko, yavuga ati: "Junior ndamukunda kandi ndi umufana wiwe, nubwo tutari bwigere duhura, yambereye umuntu wanje nafatiyeho h'icitegererezo, kubera hari ukuntu Neymar Junior atikunda canke atakora ibintu kubw'inyungu ziwe gusa, ahubwo yakora ibintu kubw'inyungu z'abandi. Byatumye ndamwibonamwo, nkibuka umubano nari mfitanye na papa kera." Uravye uko Neymar Junior nawe bari babanye na se wiwe umubyara. Nze tugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Tuyisenge Charite, ndaguhaye ikaze, ariko ntiwibagire gukora subscribe, comment hamwe na like na share. Uyu mukinyi w'icamamare ubundi asanzwe yitwa Neymar da Silva Santos, ariko wewe iyo ari gukina umupira w'amaguru akunze kwita Neymar Junior. Iyi nkuru, nubwo Neymar Junior atakintu arayivugako, nuko amakuru dufise, umukire wo mu gihugu ca Brezil nibwo yasize yanditse impapuro avuga ati: "Jewe imitungo yose mfise canke amakampani yose nashoyemwo imisoro, nuko ibyo byose ndabisigiye Neymar." Kandi ibivugwa ko nuko batari bazinanye, atanumwe yari bwahure n'ubundi, ariko Neymar ibinyamakuru byinshi canke amateleviziyo byagerageje kumurondera, ariko kugera uno munsi ubwiwe nta kintu arashobora kuvuga. Ubiravye ni nkaho na Neymar ubwiwe vyamutunguye, kuko ni nk'ahajya wivyukira mu gitondo uvuga ati: "Ngiye gukomeza n'ubuzima bwanje bwa misi yose", ukumva hari nk'umujene canke umujama aguhamagaye mu gitondo akubwira ati hari umuhigwe canke umukire yatabarutse canke yitavye Imana, asiga yandikishije imitungo kwa noteri canke mu rukiko canke muri sentare, bivanye n'uko umwe wese abitahura, asiga yanditse ko imitungo yose yari afise, amakampani yose yashoyemwo amafaranga, byose bizoja kuri Neymar Junior. Bakagerageza kuvuga ko ayo mafaranga yose uhere ugerageje guharura uko yoba yarangana, ugiye uraharura imisoro azoza araronka, bavuze yuko ashobora kuba angana na $1 billion, ni ukuvuga ni miliyaridi 1 mu mafaranga y'amadolari yo mu gihugu ca Amerika hariya. Ayo mafaranga ni menshi cyane ugiye kuraba, ariko uwo mukire wewe ugerageze kuraba inyandiko uwo mukire yasize yanditse, avuga ko asigiye imitungo Neymar Junior, kubera ko avuga ati: "Neymar Junior, uravye uburyo bari babanye na se wiwe, vyanyibutsa imyaka yanze kera tukibana na papa, ukuntu twari dufitanye umubano mwiza. Rero naraba umubano Neymar Junior afise canke afitanye na se wiwe, bikanyibutsa kera na jewe nkifise abavyeyi, umubano twari dufitanye na papa wanje." Ati ikindi naco, Neymar Junior hari ukuntu ibintu vyiwe atabikora yikunze cyane, ahubwo abikora agafasha abandi, akana sapotinga abagenzi biwe. Ubwo rero namwe mwumviriza ibiganiro, muze murigiraho, mwumviriza ibiganiro munigiraho. Buriya ziriya ngeso zawe canke ukuntu wifata, hari umuntu bigirira icyizere canke biha inguvu, bigatuma avuga ati: "Uyu muntu bivanye n'uko yifata, nanze bituma ndamukunda, mbona afise imico myiza." Ubwo rero zijya caractère zawe canke kuriya kuntu wifata, ijya mico yawe, nimba we wifashiriza umuntu, uvuga ati: "Je nkunda gufasha", hari igihe uzosanga nawe hari umukire yabibonye yakwihoreye, avuga ati: "Umunsi umwe uwu mujene nanze nzomutamwo ibiceri, kuko nawe mbona adaharanira inyungu ziwe gusa." Ibyo nibyo byaraye bibaye kuri Neymar Junior, aho wewe yari afise umutima wo gufasha, atari yitaye ngo nzoronka inyungu canke ngo nzosubirizwa mu ndumane, ariko kubw'umugambi w'Imana yaraye asubirijwe mu ndumane. Ndakwibutsa ko n'ubundi Neymar Junior yari asanzwe ari mu bakinyi ba mbere b'abakire hariya iwabo muri Brazil, ku buryo yari afise amafaranga atari make, yari afise amafaranga y'agatubutse, kuko ubona ko yihirinze, yakora cyane, kandi akaba yari asanzwe ahagaze neza. Ariko ndakwibutse ko burya bakunze kuvuga ngo ibintu bijya aho ibindi biri. Ayo niyo makuru twari dufise uno munsi kwa Neymar Junior. Je twari kumwe mwa kino kiganiro nitwa Tuyisenge Charite. Nk'ibisanzwe, utarakora subscribe, kora subscribe, ukore like, comment na share, tuzokomeze kubana no mu bindi biganiro vy'ahazaza. Murakoze cyane.